يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан охуй туруп, 167-нчи дарсгъа гелдик. Ахырынчы дарслардан. وأما ما تختلف فيه الحالات في التمدح به. Гьали адамлар бир макътанагъан якъ бар чы, гьаллары. Оьзю булан бир сабаби оьктем болагъан. والتفضيل لأجله, бирев биревден артыкъ болагъан затлар. Гьал алышына. Масала, ككثرة المال, байлыгъы кёп болмакъ. صاحبه على الجملة, байлыгъы бар адам, байлыгъы бар адам. Булай алгъан заманда معظم عند العامة, кёбюсю адамлар бай адамгъа да абур эте. لاعتقادها, олар, о адамлар ойлаша, توصله به إلى حاجته. О адам сюйген затын этип бола деп. وتمكنه في أغراضه, оьзюню гьай целлерине, къастларына да етише. وإلا فليس فضيلة في نفسه. О оьз янына байлыгъы бар зат абур тюгюл о адамгъа. Тайса, тая къалагъан зат. فمتى كان بهذه الصورة, шо суратда болгъан сонг, وصاحبه منفقا لها في مهماته ومهمات من قصده وأمله، يصرفه في مواضعه مشتريا به المعالي والثناء الحسن والمنزلة في القلوب. Ай, шо зат булан шону харжлап, муратларына етишмек учун гёрсетип, рекламалар этип, гьасили, абур макътанмакъгъа оьзюню етишди шо адам. Адамланы юреклерине тюгюлмю? Орам бар онгарды, масала. كان فضيلة في صاحبه عند أهل الدنيا. Дюньяны агьлулары, ва, шулай зат этеген адамны сюе. وإذا صرفه في وجوه البر, яхшы ёллагъа харжласа. وأنفقه في سبيل الخير, яхшы, хайыр якъгъа, яхшы якъгъа. وقصد بذلك الله تعالى والدار الآخرة. Амма ниети Аллагь учун да болуп, ахырат учун да болса, كان فضيلة عند الكل بكل حال. Бар халкъ айта огъар яхшы деп, бирев де айтмай. Бай да бол, яхшы ёллагъа да харжла, халкъны да сыйлама, оьктем де болма, гёземеллик де этме, о яхшы. ومتى كان صاحبه ممسكا له. Амма байлыкъ бар адам, къысгъан, тутгъан бек малын, غير موجهه وجوهه, тийишли ёлуна бу харжын йибермей. حريصا على جمعه, шону жыйма гьаракат, гьасирет эте. عادت كثرته كالعدم. Онуки нечакъы кёп болса да, ёкъ йимик. Огъар нечакъы бай буса да, амма ярыл деп килишге де къоя огъар. Ону абуру да болмай. Неге? Ону халкъгъа тийген пайдасы ёкъ. وكان منقصة في صاحبه. Олай байлыкъ алай адамны, олай адамны абурун кем эте. Онуки болмай, бир простой адам болгъан буса, яхшы эди. Адамлар сёйлемес эди. Ёкъ, дагъы не этсин деп. Гьали бар чы онуки. Ону абурун мал артдырмады. О эсине геле, арив абурум бар деп, джипге минип алгъан. Я гёрген адам урлавуш дей, топуракъгъа сатып алгъан дей. Тюгюлмю? Халкъны алдатып алгъан дей. О абур тюгюл чю, о эсине геле абур деп, минип машингъа да. Гёрдюнгмю? Мал деп айтагъан зат гётере гьалал ёлда. Яман ёлда эсги эте. ولم يقف به على جدد السلامة. Ай, саламат ёлда токътамаса, о минип о машингъа да къыдырма да къыдырып, ичме де ичип, оьктем де болуп, макътанып да айланса, بل أوقعه في هوة رذيلة البخل. Тёбенге тюшюре деп айта, как къызгъанч деп ат да къоя огъар. ومذمة النذالة, адамланы тилине сёгюп де башлай ону. فالتمدح بالمال ليس لذاته. Мал булан макътанмакъ мал бар саялы болагъан зат тюгюл дей. بل للتوسل به إلى غيره. Шо мал булан етишген затгъа гёре макъталасан. وتصريفه في متصرفاته. Шону сен харжлагъан якъгъа багъып, сагъа багьа бережек. ونبينا صلى الله عليه وسلم أوتي خزائن الأرض. Неге хабарлай буну барын да? Бизин пайхаммаргъа гелме сюе гьали. Бизин пайхаммаргъа берилген дюньяны бары да хазналары. ومفاتيح البلاد, дюньяны бары да шагьарланы ачгъычлары. وأحلت له الغنائم, давда тюшген затлар гьалал болду. وفتح عليه في حياته, пайхаммар алайгьиссаламны яшавунда Аллагь бугъар открытиялар этди. بلاد الحجاز واليمن. Йемен, Гьижаз, лап савдюгер точкалар. Бары да пайхаммарны къолунда эди, оьлгенче, уллу болгъан заманда. وجميع جزيرة العرب, бары да арапланы турагъан топуракълары. وما دنا ذلك من الشام والعراق. Шам якъ, бар савдюгер якълар, Шам, Сирияланы якълары, Иракъ. وجلب إليه كثير من أخماسها وجزيتها وصدقاتها وهداياه. Гьасили, бусурманлар кёп болду резко бирден. Геле, ахмасия, шо давдан гелген беш, закатдан гелген затлар, бешден бир пайы, садагъалар, савгъатлар пайхаммаргъа деп уже бусурманлар йибере. جماعة من ملوك الأقاليم, башгъа пачалары йибереген болду. فما استأثر بشيء منه. Бир де ондан эки болмады, бирден эки болмады пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Арышынмады. Не яшавун роскошгъа айландырып, о, байлыкъ геле ал деп, уллу къалалар ишлеп йибермеди. Шо башлап кюю нечик эди, шо кюйде гетди. Шо дюньяны затына къарамады гёзю. ولا أمسك منه. Я алып, улан, яшларыма наследство къояйым деп, олай зат да къоймады. بل صرفه مصارفه وأغنى بها غيره. Тийишли ерине харжлап, башгъаланы бай этди, артыкъ этип, кёп этип берип, амма оьзю жыймады. وقوى به المسلمين. Бусурманлагъа гюч берди. Къайда болса да, гьар затны къурмагъа, тизмеге. وقال, айтма да айтды дей. Муна сёзлери пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. ما يسرني أن لي أحدا ذهبا يبيت عندي منه دينار إلا دينارا أرصده لديني. Мени шат этмей дей. Мени янымда Ухуд тав, билесиз, нече километрлер бар узуну ону. Шончакъы уллу тав чакъы алтыным болгъан буса да дей, шо мени янымда шо алтын гече къалгъанны сюймес эдим деген. Бир динар да дей. Алай динар, борчум бар буса, шо борчумну бермей къойсам тюгюл дей. Къалгъанын шо уьюме гелгенде къайтарып, шо теберип чыгъарып, ерлерине уьлешер эдим деген. Ай, шо дюньягъа мени тамагьым ёкъ деген, алтынлагъа деген. Адамлар жанын бере, оьле тюгюл, топуракъ саялы, акъча саялы. وأتته دنانير مرة فقسمها وبقيت منها بقية فدفعها لبعض نسائه. Шолай пайхаммар алайгьиссаламгъа бир керен гелип бирев алтынлар тюшген садагъагъа, савгъатгъа. Ону пайлагъан пайхаммар алайгьиссалам адамлагъа. Ону адамлагъа пайлагъан сонг, уьюнде бираз затлар къалгъан. О къалгъан затланы да бирлерин къатынларына пайлагъан, гьарисине, ожагъына болагъан кюйде. Юхусу гелмей болгъан, шоланы пайлап, шу уьюнден барына тайдырмай туруп дей. وقال, айтды дей: الآن استرحت. Шу уьюнден шу алтын бары тайып битгенде, муна гьали ял болдум деген. Муна гьали ял болдум деген. ومات, гечинди деп айта пайхаммар алайгьиссалам. ودرعه مرهونة في نفقة عياله дей. Оьзюню щитин залог салгъан болгъан. Масала, бирден, гьали бусурманланы салынгъан, хазна салынгъан малы бола чы, гьали, масала, бир шолай бола бусурманланы жыйылгъан акъчасы. Шондан алып, залоггъа къойгъан болгъан оьзюню щитин. Вдруг тёлеп болмай къалса, оьле къалса, гечинип къалса, шо щитлерин сатып, тёлеп болагъан кюйде. Мен пайхаммарман, мени сюйгенче алма ихтиярым бар, мен себепли жыйылгъан бу сизге байлыкъ, мунчакъы зат. Мен болмагъан бусам, бир зат да ёкъ эди деп айтгъан. Айтмагъан. واقتصر في نفقته وملبسه ومسكنه على ما تدعوه ضرورته إليه. Оьзю харжы, опурагъы, гиеген, яшаву, турагъан ери, лап да шо болмаса ярамайгъан зат бар, шону булан яшагъан. وزهد فيما سواه, къалгъанындан онча гьайы болмагъан. فكان يلبس ما وجد. Оьзюне не зат тюшсе, шону гие болгъан. فكان يلبس ما وجده. فيلبس في الغالب الشمل. Кёбюсю гиеген заты, къолун чыгъармай, бир уьстюнден бола чы, бир къойчуланы кийимиги зат. Шолай гиеген заты бар эди. والكساء الخشن. Бир йымышакъ затлар тюгюл, бар чы, бир кийиз йимик, тирнеген затлар. والبرد الغليظ, бир шо къалын, къатты затлар гие болгъан. Шо дюньягъа тамагьы чыгъа алмасын. Шо дюньягъа леззет алмагъа, шо дюньягъа сююв. Озокъда, бола чы, сюйсе гийип. Шолай яшагъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. ويقسم على من حضره أقبية الديباج المخوصة بالذهب. Алтындан болгъан, бола чы, бир этилген дарайлар, масала, дарай деймен, затдыр о. Дарай. Гьасили, нечакъы арив опуракъ бар буса да, алтын булан безенген, уьлешип къоя болгъан. ويرفع لمن لم يحضره حتى, арада ёкъ буса бирев, гьа, атанг нечикдир, яхшымы? Ма, гьали шуну атанга менден савгъат эт деп, йиберип къоя болгъан. Йиберип къоя болгъан. فأنت ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьали сиз гёрдюгюз барыгъыз да, нечик Аллагьны элчиси حاز فضيلة المال بالزهد فيه. Байлыкъ булан абурну алгъан чы, ну, арив ёлгъа харжлап, абур къазангъан Аллагьны янында ва дюньяда. وإنفاقه على مستحقيه, тийишлилерине берме де берип деп айта. Она гьана, шулай болса байлыкъ, нечик де ошамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йимик болма къыйын. Ошамагъа, нечик буса да Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.